Oke, assalamualaikum pemirsa. Hari ini kita coba mancing lagi karena airnya lumayan bagus pemirsa. Sepertinya sudah dimakan pemirsa. Mudah-mudahan ada ikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke pemirsa, kita coba. Mantap. Ah, mantap pemirsa. Pemirsa, mudah-mudahan ikannya banyak pemirsa. Nah, kalau kita lihat dari airnya bagus. Dan kebetulan sepertinya belum ada yang mancing pemirsa. Coba pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ini ada hasilnya. Ya, sore ini pakai cacing pemirsa. Oke. Lepas pemirsa. Makan tadi. Makannya tadi pemirsa. Aduh, kita lempar aja makannya. Oke. Sangkut. Habis pemirsa umpannya. Habis. Sepertinya dimakan pemirsa. Aduh. Wah, bisa habis lagi pemirsa. Habis umpannya. Lumayan bagus tadi kan pemirsa. Intinya banyak ikan kecil pemirsa. Karena ya habis terus. Aduh, takut pula. Ay. Biasanya di sini kalau air keruh ini ikannya lumayan. Tapi hari ini banyak ikan kecil sepertinya.
Masuk pemirsa. Aduh. Oke pemirsa. Mantap pemirsa. Tersengat pemirsa. Sengat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pemirsa. Pemirsa satu ekor. Mudah-mudahan nomor tiganya. Aduh.
Oke pemirsa, alhamdulillah pemirsa, akhirnya dapat juga pemirsa kan tanah pemirsa. Alhamdulillah pemirsa, nah kita pemirsa lumayan. Aduh macam oke pemirsa, ekor lagi pemirsa. Oke, satu lagi pemirsa, yang kecil pemirsa.